Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy diaal tɔ cä nɛn tɛ. Malɛ yɛn diaal, cä yɛn diaal nyuɔɔr. Nyuɔɔr a kɛ mal. Ba diit dan ba ku ŋuɔ gua̱a̱th ɛmɔ, ba raar kɛ gua̱a̱th döŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɔ tɛl tɔt go̱rɛ ba nyuak kɛ yɛ. Actually go̱rɛ ba ruac, tɛkɛ ti go̱rɛ wä ba lat. Ba kulɛ tiok kɛ update ti tɔt, and then ba wä ruac yɔ, tɛkɛ ti go̱rɛ ba lat. Puɔr kan wä rɛy ruac dee go̱rɛ jɛ wä pal ti dun piny jɛ nɛy diaal kɔn ci Kuoth yɛ nööŋ. Kɔ bia tekɛ liɛŋ kɛ ti kɔn ba ruac thin. Nɛr yɛn diaal kɛɛli mi wä wä kän yɔ kan ci ran kan mention yɛn nɛy tin kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bia ŋa̱c ɣöö cä yɛn nɛn kä ti lɔcdä tɛth kɛ nɛn dun. Kɛ nhiam ba tuɔɔk nɛnɛ. Ba tuɔɔk kɛ gaat kɔn tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t pan dhɔran kä Pathai. Ba raar kɛ yɛ yɛn dhɔɔl. Tin ci tekɛ buɔ̱t tin ca waŋ ɛ wur jäŋä. Ɣöö ci jiök quick recovery. Kuoth malä bɛ yɛ moc kɛ pual pua̱ny. Ilac ti yɛn thin bɛ respond a gɔaa. Kä ti nɛy kɛɛl kä yɛ, and we are very proud. Wee ci nɛy dap kɛ wuni. Mi te yɛn piny walɛ ŋɔ̱ɔ̱th yɛn pua̱nykun tin ca waŋ. Kɔn ciɛ muɔrikun diaal ti nan te nɛy kɛɛl kä yɛ. Kɛ wee ca yɛ näk wänä. Kä ca yɛ näk kɛ wä dap yɛn raan. Gaŋ yɛn mun. Gaŋ yɛn gaat ti cia dap. Gaŋ yɛn muɔrikun. Tɛɛth lɔcda. Cäŋ te yɛn piny. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ dhɔl. Gat rɔ thia̱a̱ŋ. Ni tot ko̱r. Yɛn a dämuɔɔr. Gaat kuekä. Gaat laak, gaat luaak. Gaat man inyal. Kä lɔcdä jiath kɛ nɛndun piny. Kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mi näk yɛ today. Li̱w yɛn kɛ ɣöö jɛn bi South Sudan, Sudanese tin kɔn in cuc. Ba freedom diɛn ba jiɛkɛn. Duŋdɛ ɣöö parliament di̱n jɛn. Ci yiëëkun cikɛ bi bath. Bia tëë la kɔɔni. Rɛy ciɛ mɔrikun. Kɛ kui̱ mɔ ɛ riɛt ɛmɛ nhiam mi wëë kä dhɔl. Bä yɛ nyɔk kɛ jiö yɛn ciɛ marä kɔ diaal ti la liŋ kä Nuer.tv in wä ci dhɔran cɛ ba kɛ mal. Thilɛ mɛ ci rɔɔdɛ lat in walɛ. Jɛn mɛ ci rɔɔdɛ lat pan kä ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ mɛ ca ba raar. Cɛ bä la loc ruac kɛ ŋän cɛ ruac kɛ yɛ. Bi cum nɔmɔ dɔ̱diɛn ciɛ tɛth lɔcdä bä kä nɛy tëë kɔn ɛ ci respond. Ŋän mɛ ba raar kɛ emergency contribution pan ci ɣöö kuec jɛ community tɛ mɛ lätdɛ. Kuar community tɛ ti lat kɛ kɛn. Kuar community tɛ ti lat kɛ kɛn kä cärɛ kɛ mɛ cä kɔn ba raar since day one cɛ jiök ɣöö ɣän ciɛ ɣän thul yio̱o̱ni. But ŋän jɔw ŋän gam lo̱o̱ŋ. Mi tëëkä mi ca lar ŋä ɣöö ba bɛ lat ɛ jɛ nan la latdä but pan cä ba raar kɛ emergency contribution. An ci lɔcdä tɛth kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci respond. La tëëkä mi la bek kɛ pɛth. Kä ma la bek kɛ pɛth ɔ. Mi ci raan dee luäŋ kɛ lɛn kä ruaadɛ bi yi̱ŋ ben kä nɛɛku. So nɛy tëë kɔn ɛ ci respond kä nyin kun kä nɛn ben. Kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci cop. Ba ciötkun ba kɛ ben kam raar ɛ Nuer.tv kä ba yɛ bä lar ciɛ mɔrikun. Amäni gua̱a̱th in ci tëë kɔn dee cikɛ wä thi̱n cäŋ ci kɔn ɛ bi lat online. Bɛ tekɛ ram kɛl mi bi gɔ̱a̱r kä nɛy tin kɔn ɛ ca tɔ̱rɔ̱ ca kɛ receive ti ti lät kɔn kɛ ti tëk. Kɔn nɛy ti diaal ti tin kɔn ɛ te kä media. Kɛ kɔn guey tin kɔn ɛ lat kɛ ŋɔaani kɛn. Luni ɣöö kɔn canɛ tekɛ emergency contribution yesterday. Kä ci nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn te jiɛn ni ciaŋ manɛ dapä. Tin te jiɛn ni ciaŋ kɛ kui̱ döör. Te ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö mi tɛkɛ ram mi ci te buɔ̱n kä Bentiu. A daman ni kä Lat Jɔr State. Te ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö mi tɛkɛ ram mi ci tekɛ mec kɛlɛ kä Pangak a daman ni rɛy lɔɔkä. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn ka̱m ɣöö kɛn pa̱ny kɛn ca rɔ bi duɔl nyiriɛŋä. Ba lɛni naath kä kɛn. Ba ko̱riɛn ba tɛɛr ko̱mi ci Kuoth kɛ wa tɛɛr gua̱n cɛ kɛ tɛɛr thi̱n. Kä ci nɛɛkiɛn cikɛ lɔc cu jɔwä tin ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö naŋ Kuoth kɛn gua̱a̱th mɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ ɣöö lät kɛ kui̱ döör. Kä raan go̱r ɣöö bɛ gaatkɛ bɛ kɛ lät kä ŋɔaani kɛ ɣöö ji̱n buɔ̱mdɛ nɔmɔ. Cɛ nyin kɛ diaal in kɔn derɛ lät ni gaatkɛ dee raan raan diɛn derɛ rɔɔdɛ kɔ cieŋ. Cɛ kä ta̱ny raar kɛ kui̱ döör cikɛ bi ruëëc. Kä kän kɛ bath kɛ nyinkun la̱rä yɛn diaal tɛ̈th luaac yɛn i̱ tin kɔn i̱ ci kuäärä Kuoth cɛ yɛ naŋ dɔɔr. Röl nɛn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn bia do̱r bia luäk. Ɛ la̱t mi gɔaa nɔmɔ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Thilɛ puɔ̱ny mi dee buɔ̱m. Mi thilɛ mi ca la̱t thi̱n ala ri̱ŋ cuɔ̱ŋ kä jɛ tet. Kä nɛy ti kɔn in te piny ti kɔn in cuɔ̱ŋ kɛ ri̱ŋ a kɛn cikɛ thil ca kä mac ɛ ram ɛnan a tekɛ buɔ̱m. Mun ni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn in lät in täämɛ. Cuarɛ rɔ̱dun gäi ɣöö ci yɛn ɛ ji̱ köör. Kä cuarɛ rɔ gäi ɣöö ci a päär kɛ nɛy ti kɔn te kä front line. Kɛ kɛn yɛn nɛy tin nhiam kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy ti kɔn in jak yɛn cɔ̱a̱k kä bumɛ. Ɛ kɛn yɛn nɛy tin nhiam kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy ti kɔn mɔ yɛn naath kɛ wal. Kɛn yɛn nɛy tin nhiam kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy tin kɔn tin guiy yɛn cuɔ̱cdiɛn. Amäni tɔɔy tin kɔn in jäl kɛ kɛ. Wun ni ɣöö ley yɛn nɛy tin kɔn te kä front line ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi thil i̱ yɛn ci pua̱nykiɛn dee bum ɛ dee dhuaal ɛnan näk kɛn dɔɔŋ kɔn kɛ gaat kɔn kɛ cɔw kɔn. Dee thuk kɛn kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni thil gua̱a̱m bar ɛ la̱t duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Tɛl ɛ dee lɔ̱ŋ kɛn i̱ diaal kɔn la ku respond kɛ lɔny mi bo̱r. Ala Nuäär tin kɛl kɛɛl kɔn ŋot thil thuk dueel. Nɛy tin kɛl kɛɛl kɔn la raan a ŋäc ɣöö mi ruac kɛ thuk ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ raandä. Bi kuäärä Kuoth bɛ yɛ guiy kä bɛ yɛ gaŋ. Kä bɛ yɛ cuɔ̱p kä min go̱o̱r yɛn ɛ. Ta̱a̱ kɛ riet tɔt go̱o̱r a bä put down gua̱a̱th ɛmɛ. Bi di̱t ni ruac. Kä ti kɔn a bä nööŋ raar kɛ ca̱a̱p tin ca̱pkɛ. Kɛ plani ti kɔn a la̱tkɛ. Kɛ kɔn ti kɔn rɛy köör. Mi tëëkɛ mi canɛ la liɛŋnɛ kä nɛy ti kɔn a la nööŋ kɛ kɔn thuuk kɛn canɛ jɛ bi yä. Ba nööŋ nɛ kɔn kä ba ma̱tkɛ. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱ckɛ mi la̱tkɛ. Duŋdɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te gua̱a̱n ti kɔn thi̱n kä li̱ŋ kɔn. Kä tekɛ mäthni kɔn ruac kɛ kɔn banɛ la banɛ kɛ la luanɛ bä bɛ raar kɛ luäk. Ɛn ɣöö ti kɔn bä lat ɛ täämɛ kɛ plani ti te rɛy. Bä rɔ nyɔk kɛ mi ruac ɛ bä kɛ cuɔm bä wä kä gaat. Especially gat kɛl mɛ ca mention pan ɛ Duŋdi̱n Media. Tëëkɛ cuɔm mi go̱o̱rä bä mat jɛ as a cieŋ. Kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä mɛ la ruac ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ tëëkɛ riet mi gɔaa mi ca nööŋ raar mëëdan ram kɛl. Cɛ wee mi tëëkɛ mi jiee mi la̱t kɛ dhɔrun ji̱ ram ɔ. Kä ti kä media lär gat dhɔrun lär yɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn biɛ luee. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ bä ŋäcni jɛ ɣöö ciɛn yɛn tɛɛ di tim nɛ nyin cieŋ. Kɔn na bath kɛ rɛy jam. So tëëkɛ jɔw mi gɔaa mi ca nööŋ raar thiaŋ Duŋdi̱n Media go̱o̱rä bä ruac rɛydɛ. Kä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛ̈ɛ̈ni kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Tëëkɛ ti ŋuan ti dee ruac thi̱n duŋdɛ ɣöö cä a go̱o̱rä bä video ba jakä mi bäär kɛ kui̱ kä ɣöö tha̱a̱ŋ na gui̱ kɛ kɛ bandɔli. Lakin bä kɛ ŋuɔk kɛ ɣöö ciɛ cäŋ kɛɛl kä ruaadɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min bä wä thi̱n jɛn ɛn. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kumɛdɛ ca ŋa̱c kɛn ɣöö mi wäkɛ thi̱n. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ cuŋä kä nɛy tin kɔn tin ca cieŋ a jiäk kɛ run. Kuɛlɛ tekɛ plani tiak kua wi̱c yun kua kä lɛ brainwash kɛ kɛnä. Yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn te rɛy cucä kɛ kɛnɛ kɔn bä ruac thi̱n. Ca ni a ŋa̱c ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Paul Malong cɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱m a bäär cɛ ka̱c raar kɛ tëëkɛ mi cɛ lo̱. Paul Malong jakä Nairobi. An tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath kä nɛy tëë kɔn bä tëë tëëkɛ mi ca lo̱ kɛn kä a i̱ ɣöö ti ca ben join ɛ kɛn. Ca rɔ̱t bä mat ɣöö kɛn kɛ nɛy ti tëëkɛ mi ca lo̱ kɛn kä South Sudan. Nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuääri. La jäl kɛ kɛɛl kɛ naath kɛ tha̱a̱ŋ juri kä South Sudan la ka cɔal kɛ gaat manikiɛn. La Nuäär mi cɛ lar wä bɛ mat kɛɛl kɛ raan la lɛpɛ lɔcdɛ thilɛ mi la tɛɛkɛ rɛy tɛɛkädɛ. La ba̱ny kɛ ni jɛ rɛy thukä. Plan ti kɔn i̱ ca plan kɛ tin. Salva Kiir Mayardit canɛ ŋa̱cni cɛ ŋa̱cdan la jiɛc ti ram mi cɛ yiɛn bɛ ram bɛ yiɛn bɛ lath kä thi̱jiɛn. Bɛ ram bɛ lony bɛ ŋa kuɔth kɛnɛ ŋa mëë cop kän diɔ̱ɔ̱ŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci nɛy ti ŋuan kä ja̱a̱ŋkiɛn cikɛ gaak. Duŋdɛ ɣöö cä bi kul wä kä gakdiɛn kɛ ɣöö kɛn cɔal kɛ rɔ̱diɛn i̱ cieŋ cieŋ ɛ cieŋ ciek di̱t ni ja̱a̱ŋ tɛɛr yɛn mɛ ca lar wun ɛmɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Cɛ wee ŋän ŋäc jɛ gɔaa puc ɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö ɣän min cuɔ̱ŋ ŋä kɔr wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit i̱ ɣɔaarɛ ni ja̱a̱ŋ. Diet ɛmɛ ca liŋ ɛ Junubin diaal. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn cä bi ruac kä ɣöö kɛn tɛkɛ mi ca lo̱k ɣöö kɛn tɛkɛ mi cɔal i̱ jiääŋ mi la ɣɔar kɛ kɛn, lakin kɔn Nuääri canɛ Nuäär ɣɔr. Bi kulɛ ruac ni ŋän kɛ plan ti kɔn i̱ ca rialikä kumɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö cɛ pel. Wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok cäŋɛ danɛ cɛ wä rɛy Lɔɔkä mëë cɛ cop kä counties Lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k diaal cɛ kɛ do̱ny cio̱o̱k ca Riek Gai ca ŋäth then gat Lɔɔkä mɛ dɔ̱diɛn kä Lɔw. Kɛ ɣöö Riek Gai min tɛk kä Jubɛ dak ja̱l ɛ koc jɛn bɛ wä rɛy dhɔaariɛn. Ɛ politician mi ci rɔɔdɛ ŋuɔk kä Jubɛ. Mëë cɛ cop kä counties Lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k ci Salva Kiir Mayardit ci ji̱ kɛ ci kɛ wä piny. Cɛ guic ɣöö rɛy Jinub Sudan cɛ control. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi cɔal kɛ rɛy Lɔɔkä a jɛn gua̱a̱th ɛ guic yɛ puc ɛn ɣöö jɛn ca wi̱cɛ dee mɛ kap thi̱n. Ɛn täämɛ mëë ci Lɔw mëë ca ko̱r ca ben ŋɔɔk kɛn. Kä cikɛ bi nyieny kɛ kumɛ kä ca kumɛ ca joc. Cäŋɛ danɛ ci Riek Gai wä kä jɛ. Riet ɛmɛ ba la̱r yɛ kä kɛn thuɔɔk kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö jɛn a gɔaa ɣöö banɛ ja̱r rɛy duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö kuɔɔdɛ min ca mɔl piny kɛ liɛt ja̱a̱ wi̱ni. Bi cu ja̱l kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th mɔ mɛ tɛk kɛ kui̱ di̱t rɔɔdɛ mɔc kɛ wa̱a̱r kɛ ɣöö bi pät cio̱kä du biɛ gam ca bi yieth ɛ kuɔɔk. Mëë ci Riek Gai mëë cɛ wä luny jɔw cɛ ŋa̱c danɛ ci naath cikɛ nyieny tɛk report mɛ cɛ nöŋ Salva. Cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ kuäär. Ci Lɔw gaak. Ama lɛ danɛ canɛ la rɛy Lɔɔkä ca Lɔɔdä Lɔw ɛn täämɛ. Ko̱ri ci liŋ ci nyieny ɔ kɛ nɛy ti kɔn ɣɔar kɛ kɔn ɛ kɛn. Kɛn ti cikɛ ben ni dhɔr mi cɔal kɛ cikɛ ben ni rɛy ja̱a̱n kä Pok Tap kä Pok Tap. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kä Duk. Tin diaal kɔn ci duɔth ca rɔ käp kɛn diaal kɛl ala ɣöö jɛn cikɛ gaak kɛ kɔn. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok cɛ jiök ji̱n ɛ. Ɛ math bi yi̱ŋ wä bi nyieny kɛ Lɔw. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan Jɔŋlei kä ji̱n gabana nan ca kuany ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö ci kumɛ dan mi jakä pëëlɛ. Ca ji̱ dee nyan ɛ cië mɔɔri bi wä bi nyieny kɛ ji̱ Jɔŋlei. Ci wur mi cɔal i̱ Riek Gai Kok cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiök ŋän. Tɛkɛ ti cɛ la̱t ti ca gɔ̱a̱r jɔɔdä Lɔw. An cä ji̱ go̱r bäkɛ repeat. Min dɔ̱ŋdiɛn can ni dämaar can ni nä. Kä dämaar ɛmɔ lia̱a̱dɛ mëëdan ni li̱wɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ ŋä Riek Gai yɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Ca Gai. Kä ca Gai ɛ gat Lɔɔkä dɔ̱diɛn. Nɔmɔ kueth kä community ɛ kɛl bä mi jak kɔn kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci malan cɛ wëë gɔ̱a̱r rɛy Lɔɔkä ɛn täämɛ. Ŋän cärɛ bi nyɔk kɛ jiɛɛn. A bä Lɔw bä kɛ wä nyɔk kɛ mi naakɛ. Ruac yɛ ca lat ɛ Riek Gai. Mëë lat ɛ Salva. Mëë ci Salva cɛ guic ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cɛ wee okay. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ cɛ thariɛn cɛ thieŋ kɛn diaal kɛɛl. Känɛ go̱rɛ bɛ Riek Gai nyuɔ̱th waŋ mi jiääk gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ Riek Gai jiök lo̱cni kä Jɔŋlei. Min bi lat ɛ ɣöö ji̱n la ni mobilization. Ku kɔn mobilize kɛn ja̱a̱ŋ a tɔ̱ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ pi̱i̱ni tɔ̱ kɛn ɛ nyar wɛŋkiɛn kɛɛl. Tin kɔn ɛ lar kä jɛ kɛn ɣöö kɛn ba Lɔw ba kä pal ben ɛ kɛn. Ci Riek Gai cɛ jiɛɛn ɛ jɛn ɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö cɛ dho̱r ja̱a̱ni diaal cɛ kɛ wä jäl. Kɛ ɣöö bä history ba cut short kɛ ɣöö cä go̱r bi video ba wä lo̱ŋ go̱r bä ben kä puɔ̱ny ɛn la dee riet ɛmɛ. Plan tɔ̱tɔ̱ tin kɔn kua plan ɛ kɛn, kɛn gaat ja̱a̱ni cikɛ nyuur ɛ la kɛn. Guk kɛ riet ni diaal tin kɔn ca Riek Gai ca moc kɛ ni̱n kɛ kɛ. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Jɔŋlei bɛ kɛ mobilize. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn bɛ la̱t kɛ gɔaa. Yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kä kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Riet ɛn jäl kɛ Riek Gai kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Lɔw ti̱ti̱ ti lar yɛn kɛ bia gueny ti yɛn ja̱a̱ŋ duɔ̱k nyar wɛŋ. Nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. A wäni kä Tuic. Mi wä yɛn kä wä gueny a bia kä gueny ŋotdɛ. Ciöt mi cɔal i̱ jiääŋ cɛ bi thil kä yɛ. Mi cieŋ liŋ yɛn ɛn tämɛ ruac kɛ ca yɛ bi nä kɛn kɛn bikɛ ben ba yɛ bä nä. Ruac yɛn kua jaal ɛ Doctor Riek Gai Kok. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cieŋ ɛ dan ɛ cɛ lar ɛ ɣöö cɛ Lɔw cɛ kɛ bi nyɔk kɛ mi na̱a̱kä kɛ tɔ̱ cɛ la̱t tɔ. Ci wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ nyɔk kɛ moc kɛ opportunity kɛ lo̱w ɣöö mi wee yɛ wä ŋuɔ̱ɔ̱r Riek Gai ɛn tämɛ kä yɛ thar ɛ thiäŋ. Bi Riek Gai bɛ rɔɔdɛ rit. Kɛ ɣöö mi tiɛmɛ jɛ tɛt i̱ cɛ la̱t. Ɛ jiäk kɛtdɛ kä ciɛ mani cɛ ŋa̱c ɛ wä cɛ thiec ciök. Kä nɔmɔ gaŋ Salva bɛ wä ba lar ci Riek Gai cɛ rɔɔdɛ rit. Ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kac raar kɛ mobilization in lätdɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Min kualɛ go̱r ɣöö bä nööŋ kä nɛy ti kɔn te dɔɔr. Ciɛ kä yɛn Nuääri. Mobilization diɛn cɛ la̱tkɛ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Tuic kɛ Nyarwɛŋ. Ɛ wä näkä Gɔ̱k. Ɛ ben kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ Kɛn ja̱a̱ŋ, let's say kɛn ja̱a̱ŋ Nyarweŋ te rɔ wänä kä Tuic diɛn wänä ni kä ŋa̱t ni kɛn diaal ci kɛ lo̱k. Kɛn ni kɔn ci nɛy rɛ bä mɔc kɛ mäc kɛlɛ kɛ nɛy bath ni kɔt ti gɔw. Kä riɛk mɛmɛ la diɛn ɛn täämɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱a̱ŋ gɔaa, ja̱a̱ŋ Buɔr la Buɔr gɔaa. Kä kɛn nɛy ti kɔn tekɛ kua̱rkun kä tekɛ gaatkun tekɛ kumɛ ti gaŋkɛ. Ciɛ ni bi mɔ mɔc kɛ riɛk kɔn Nyarweŋ. A bia nɛy kɔl bä ba̱ny mäc kɛlɛ kɛ Lɔw. Kɔn ci nɛy go̱o̱r ɣöö kɔn bakɛ Lɔw bakɛ gɔaa mi kɛn ca nɛy bi näk ɣä ba ŋuɔ̱n bakɛ nyuɔ̱r ciënda. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn ca yio̱w ca kɛ ka̱m raar kɛ wur mi cal kɛ ja̱ŋ a cuer. A cuer kua̱n. Ci Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ca yio̱w ca kɛ ka̱m raar. Ɛn tämɛ ka kä mobilization kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Nyarweŋ kɛnɛ Tui̱. Tëë kɔn tëë lar kɛ kä guic kɔn kɛ ɣöö dee päl kɛ ɣöö kɛn cikɛ nɛy ti la ji̱ mäc kälä kä. Kɛ reason mi cɔal i̱ ɣöö di kɛ ciöt mi cɔal i̱ Jiääŋ. A jɛn jäl kɛ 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 ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci Riɛk Ga̱a̱y kɛ jiö yɛn. Aŋä Nuäär. Lakin aŋä raan Salva Kiir Mayardit, aŋä raan kumɛ Junub. Tɔrɔ lith ɛ ti tin kɔn ɛ näk kɔn kɛ. Kɛn i̱ ti lo̱k kɛ kumɛ kɛn. Mi wä kɛ wä ben ca ji̱ bi päl kɛn cäŋ ci cäŋ a ji̱n i̱ ji̱ raandiɛn i̱ bikɛ gui̱ny. Gaŋ a ciöt mi cɔal i̱ Jiääŋ. A jɛn mobilization diɛn a jäl kɛ kɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ ca kuany Buɔr. Ɣɔn plan in dɔ̱diɛn jɛn ɛn. Mëë cikɛ nyuur kɛn gaat ja̱a̱n i̱ kɛ kɛn ca jɛ go̱o̱r bɛ tekɛ ja̱ŋ mi ba lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ. Lar kɛ jɛ ɣöö jɛ ni ja̱ŋ ɛmɛ cɛ na ɣöö cɛ kɛ nä tɛm. Go̱o̱r kɛ ɣöö mi wa na wä lar cäŋ kɛl i̱ ca na nä. Ba ja̱ŋ ɛ kɔn kɛ la number 2, lakin number 1 ɛ nä Nuäär, bɛ la Nuäär. Cikɛ bä guiy. Ca wee kä kɔn mi kä kɔn Riɛk Ga̱a̱y ɛn tɛmɛ mi kuɛ wä nyan. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci ni tin kɔn tɔ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ kɛ luäŋ. Ɛŋa mi banɛ ben nyɔk ɛmɛ naŋ kɔnɛ. Kä gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä. Cɛ tekɛ nɛɛkiɛn ti ca select kɛn. Nɛɛkiɛn tɔ̱ ca select. Ca rɛydiɛn ca kɛ guiy. Mëë cikɛ nyuur thi̱n bä kɛn ja̱a̱ŋ kä gaat ja̱a̱n Buɔɔr. Plus ja̱a̱ŋ Barkadhal ni te rɛy wec kä Jubɛ. Ci kɛn ɛ lar i̱ yɛn ca kuäär bi nyɔk käm Nuäär. Kun ɛmɛ tämɛ jɔc jɛ ɣöö kɛ Nuäär i̱ diaal tɛm te rɛydiɛn. Ma ci Riɛk Ga̱a̱y ɛ lo̱k kɛ jɛ bɛ Lɔw bɛ kɛ näk ɔ kɛ tëëdɛ ɣä ma radädiɛn ba kä kɛ Lɔw cɛ bɛ nhɔk. Nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ɛ can select ŋot dɛ mi dee nɛ no̱o̱ni gat mi la gat jäŋä. Ca ŋɛt ɛ kɛn ɛn ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱ŋ Riak cɛ kua cɔl i̱ Jɔ̱ɔ̱ŋ Riak walɛ Jɔk Riak. So ca ŋɛt ɛ kɛn, sorry. Ca ŋɛt ɛ kɛn ɛn ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Jɔk Riak dee no̱o̱ŋ nhial. Ala gabana a jɛn ku tekä kɛn tääm pa̱ny kɛ go̱r kä ɣöö di. Mi wä Riɛk Ga̱a̱y wä pëël kä mi lätdɛ. Kɛ ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr. Ci nɛy di kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Ethiopia. Minister of Foreign Affairs cɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Cɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ben jiɔ ji̱n Salva Kiir Mayardit. Wecdun min bi tuɔɔk thi̱n ɛn täämɛ bɛ leny ni tëë kɔn i̱ kɔn tuɔɔk jɔw. Ŋän mi göörä mi bekɛ ŋä göörä jɛ yɛn derɛ loc malä. Dee yɛn nyuur yɛn ɛ nɛy tin kɔn i̱ cia tekɛ gak ciɛ kɛ nɛy Riɛk Macar derɛ loc malä. Derɛ tin diaal tin kɔn tin lät yɛn kɛ derɛ kɛ la rɛy malä. Ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ cikɛ biɛt thilɛ mi ca ri̱t kɛn la ɣöö kɛn cikɛ lo̱k. Mun ni wä jɛn ca ko̱r ca ŋuɔ min ku ben kɛ ŋän tämɛ kɛn ka kä plan. Ɛn wur i̱ cɔal i̱, thank you so much, dear brother. Brother Roy, thank you. Wur i̱ cɔal i̱ Jɔk Riak ɔ, Jɔk Riak a jɛ ram mi nan a te thi̱n ɛ tämɛ. Ci kɛn plan nyɔk kɛ kän ni kɛ ɣöö kɛn bikɛ wä kä Paul Malong. Paul Malong ba nööŋ kä wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben ɛ kuäär dee ni mi di̱t ni bi ko̱r biɛ bɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö bi ji̱ dhɔaariɛn diaal tin kɔn in ci nyuur ti kulɛ tekɛ nɛɛkiɛn ɛn yɛn a ti ruac kä media ni. Ilar kɛn ɛ cikɛ tekɛ mec kɛlɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn min go̱o̱rkɛ kɛn go̱o̱r ni wä bi nɛɛkiɛn luny kä power. Mi wä nɛɛkiɛn luny kä power ŋot dee la wä kɛn diaal kɛn ɛ tin diaal kɔn kɛn ci gaw bikɛ ba mat kɛɛl. Tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ raar ciɛ kɛ mi tɛm Paul Malong cɛ rɔɔdɛ mat kɛ gaar kɔn tekɛ kɛɛl mëëdan kɛn a buay rɔl nyaŋni. Mi tekɛ kä kɛɛl kɛn a buay rɔl nyaŋ a tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn raar kɛ ba kulɛ wee tekɛ mi ca lo̱k kä South Sudan, but ŋot ɛ te lɔcdɛ kɛ jiääk. Lat kɛ jɛn tämɛ kɛ nɛy tin diaal kɔn i̱ cal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni ɣöö tëëkɛ plan. Mi a piny mi a lat kɛ nä ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ nyaari nä Adut kɛ wur mi cɔal kɛ Paul Malong. Kua̱ ti ri kua̱ kɛ lɛ nöŋ yɛ kɛ lep waŋdun yɛ Nuääri. Ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ciöt mi cɔal kɛ Jiɛɛŋ kä ciɛ man kɔn. Nɛy tin cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ ciöt mi cɔal kɛ Jiɛɛŋ ɛ very important kä kɛ. Buni ni ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ kɛn i̱ ci diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn ɛ te raar ɛ wuni kä nhial dɛŋ nhial. Tëë kɔn dee ci gaak kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ raan kä kɛ mi tha̱a̱ny warɛgak ɛnan kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan kɛn da̱a̱k kɛn rɔ̱diɛn kɛ ɣöö jiɛn mi wee tekɛ mi wä tuɔɔk kä kumɛdiɛn ɛmɛ ci pëëlɛ. Ba rɔ wä ga̱ŋ kui̱ nan tekɛ mal kɛ ɣöö kɛn run bɛ tɛm ba jiɛn. Ɛ pɛl kɛɛliw. Kɛ ruac nɛn lat kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni min go̱o̱rɛ ɣöö bä kulɛ nööŋ jiɛ yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn ti li̱eŋ. Ɛ pɛl kɛɛliw. Wur mi cɔal kɛ Paul Malong ɛn tämɛ ti ruac thokdanɛ cikɛ tekɛ agreement. Mi any time bikɛ mat kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nyaar ni Adut. Ci duɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱m mi duŋ tiit kä ruaacni ti kɔn ɛ latkɛ. Kä bɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë jäl kɛ jɛ kɛɛl tin kua ruaacni la lat kɛɛl i̱ tekɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. I̱ tëëkɛ mi ca lo̱o̱k kɛn kä kumɛ Jinub Sudan ala gaat Nuääri tëë kɔn. Tëë cɛ te mi ca lo̱o̱k kɛn kä dämandiɛn Riek Machar. Bɛ kä ba̱ny dɔɔr ala ɣöö kɛn kukɛ la ɣa̱ŋ däär. Nɔmɔ jɛn thiathɛ min ja̱a̱r rɔɔdɛ ɛn täämɛ kä min göörɛ ɣöö bä ruac thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bia ja̱a̱r rɛy kä mi lät rɔ. Cikɛ ku ben kä main point min kua latdɛ kɛn ɛn täämɛ. Ca wee gäkdan ciɛ gäkdan ɛn di̱t ni jɛn ɛ Jɔŋlei. Jɔŋlei puɔ̱nydɛ mi wä kɔn ɛ wä luäŋ. A banɛ luäŋ kɛ mi thaak kɔnɛ. A banɛ luäŋ kɛ mi thaak kɔnɛ bɛ kään ala ɣöö jɛn cɛ däk. Bi kumɛdan ŋuɔ̱t kɛ mi bum. Lakin mi wä Jɔŋlei mi wɛ wä da̱ŋ. A ba wuth ɛ kɛn ɛn ɛ kɔn cɔal kɛ Lɔw bikɛ ben a ba dhɔr mi cɔal kɛ wä kɔn ɛ wä liŋ wä ca dhɔr mi cɔal Pajut ca käp. Kä cikɛ ben kä Gadiaŋ a jɛn thuɔɔkdan kä jɛn wä jɛn canɛ pee. Ci kɛn ɛ ku lar ɛ kä bi ŋu ku tuɔɔk. A jɛn tekɛ mobilization ɛ lar ɛ yiëë wä ci Riek Gai Kok. Cɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Tuic. Gua̱thni diaal ɛ kɔn tin mät ji̱ kɛ kɛ Lɔw kä lar kɛ jɛ ca dhɔaar ɛ wä dä. Mi luni wä ca gaat diaal tin kɔn in bum thukiɛn ca kä jäk kä rɛy ɣelni kɛ mobilization kɛ wä ba na ba kä käp kä kɛn bikɛ wä ko̱o̱r kä kui̱ ni jɛn ɛ Jɔŋlei. Ca ku wee kä kɔn dɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ kä kɛ kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö ɛn dee i̱ tekɛ kɛ kɛɛl ci lɔcdɛ ŋot kɛ mi mädɛ kɛ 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 ɣöö jɛn ca kumɛ Jinub Sudan. Ciɛ dee nikɛ ca kɛ betray. Ci kɛn wee mi kuɛ wä tuɔɔn ɣöö kɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Jɔŋlei. Tin canɛ naŋ ko̱o̱r mi kua kɛ wä bap. A bi Nuääri tekɛ buɔ̱m ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba kɛ bap kɛ ɣöö Nuääri cikɛ tekɛ kua ca ŋa̱c ɛn kumɛ. Min cɔal kɛ kumɛ a i̱ ɣöö cɛ tekɛ kua banɛ ŋu lɛl. Plan in kualɛ go̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ a i̱ ɣöö känɛ mɛ go̱rɛ jɛ ɣöö bia yi̱ŋ la̱th lät. Ci kɛn ɛ lar ɣöö kɔn ɛ ɣöö mi wä kɛ wä cop kä Gadiaŋ. A banɛ li̱eŋ cikɛ cop kä Gadiaŋ a thilɛ mɛ dɔ̱ŋ mɛ ŋot. Ɛn wanɛ mɔ kɔn i̱ tin diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ min banɛ la̱t. Ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mɛ wëë kä na dhɔr mi cɔal kɛ. Banɛ bi ka̱a̱c ni kɔn raar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kämɛ. Cɔalɛ Yirol. Banɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Yirol. Thäl pä kɛnɛ nɛ kɛ kɛ gaatkɛ duɔ̱ɔ̱p in ca rialikä kɛn ɣöö bi ja̱l kɛ kɛ bikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Yirol. Bikɛ puɔ̱t kɛ jɛ bikɛ wä ni dhɔriɛn kä Bahr el Ghazal. An bikɛ wä kä North Sudan bɛ kulɛ wä kä dhɔr mi cɔal kɛ Dubai. Min kualɛ go̱r ɣöö bä lar cä ŋäcdan tekɛ kuɔt mɛ cä lar gua̱a̱th ɛmɔ kä cä gɔ̱r. Ci ri̱wdun diaal ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ ga̱a̱c ca lar ɣöö ca Nyapin ɛ Baŋ Baar ca lom kɛ kuën ɛ wur mi cɔal kɛ Gatluak Maŋuɛl. Reason ɛ lar ɛ riet mi ciek kɛ ɣɔn kä yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ca gɔ̱r ɛnɔ cia liŋ ɣöö ca Nyapin ɛ Baŋ Baar ca lom kɛ kuën. Kɛn ɛ ti ri kɛ ji̱ maarä. Nyapin ɛ kɛn ɛ Gatluak Maŋuɛl kɛn kɛ ji̱ maarä. Mi luni ɣöö thilɛ nɛy ti maar ti la kuën duŋdɛ ɣöö mi ci na cikɛ da̱k ca ca̱rɛ ca put. Derɛ tuɔɔk ɣöö diɛɛr ɛ camä kɛ ley. Ɛ jɛ reason idan ɛ nɔŋ a kuɔt ɛmɛ raar kɛ jɛ kä yɛn nɛy tëë kɔn dee cian amɔ cia ri̱t. Ɛn tämɛ kɛn mar ti kɔn te kä Jubɛ kɛn cikɛ da̱k. Cikɛ puɔ̱t. Mi luni ɣöö kɛn diaal pua̱nykiɛn tuɔ̱ɔ̱m kɛ jiökiɛn kua̱c jɛ ɣöö mɛ kua̱c lɛ la̱r nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ duɔ̱p. Especially ciek kɛ nyuɔ̱ŋ gaan dööl. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛ cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaariɛn in ca kulɛ ŋɛt ɛ kɛn kä ca la̱t kä ɣöö bikɛ puɔ̱t kɛ jɛ. Ŋa̱a̱thɛ jɛ gɔaa puc ɛ wä Jɔŋlei babap. Kɛ ɣöö ko̱r ɛn ɛn tɛɛr kɛ tämɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ ko̱r mi kän ji̱ kɛ kän kɛn ɛ guir. Kän kui̱ in ɛn ɛ tekɛ kua ɛ jɛn kui̱ in te buɔth. Bä yɛn diaal la lär ɛ ɣöö yɛn ɛ te te dup ɛmɔ. Ɛ jɛn i̱ ca lar nɔmɔ yɛn nyuɔ̱ŋ tin te kɛɛl kɛ ji̱ Yirol. Go̱rɛ rɛy yiëër go̱rɛ jɛ buɔyɛ ni ti bia yɛn kä piny thi̱n. Kɛ wä mi wä dho̱dho̱ wä ka̱c raar kɛn pɛɛt pa̱nykiɛn kɛ luuthkiɛn kɛɛl kɛ ruëëthkiɛn kɛɛl gua̱a̱ bi wä ka̱c kɛ raar thi̱n ɔ. Jɛn nɛ buɔyɛ ni kun käp. Yɛn ji̱ duɔ̱pni diaal ɛ kɔn te gua̱a̱m kä yɛn i̱ ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl. Ji̱ kumɛ a i̱ ɣöö ala ɣöö duɔ̱ɔ̱p yɛn i̱ ca ŋɛr ɛ kɛn ɛ kɛn i̱ cik nɛy ɛ bi guŋ. Ti ja̱ŋ gɔɔ bi nööŋ rɛy. A kɔn ɛ thuɔ̱k kɛ mi ruacä. Ɛ kɛn i̱ ci nɛy ɛ bi guŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö dee nɛy rɔ bar dup dhuaar mi cɔal kɛ Uganda. Ruac ɛmɔ jɛn secretary in go̱o̱rɛ wä bä nöŋ yɛ. Wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɣöö kumɛ. Cɛ kä rialä kä mäni dupkä kä mi rialä kɛ kä mäni dupkä wä ŋäc jɛ yɛ pel. Mi tuɔ̱kä kɔn ɛn tämɛ tɛɛkä mäc tiɛ köökä ni ciɛ kɛ mɛn ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ ruac. Tɛɛkä contract mä ca tha̱a̱ny kɛ wi̱i̱ ti gööl cɛ bɛ mention ɛn tämɛ. Ci kɔn diaal ɛ nɛn kä media but cä kɛ bɛ mention. Kɛ ɣöö känɛ ni wä guäthdɛ ca lar tɛɛkä gua̱th ti ca mäc ca kä tha̱a̱ny thi̱n ɛ kɛn kɛ ɣöö bikɛ kulɛ kɔk kɛ jɛn wec ma kɛ ɣöö kɛn ca kä sanction. Ɛn tämɛ mäckiɛn mëëdan la kɔakä kɛn kɛ Uganda. Uganda jɛ man tämɛ kam ni mäc kɛ dɔɔr jakɔr an pal na kɛ Uganda too. Ɣöö Kuoth mi nhɔk jɛ bo̱o̱t ɛ ŋa̱t kä diɛn Uganda mɛ election ɛ lat kɛ kɛn ɔ bi ram ɛ ku rier kɛ pɛtdɛ. Kɛn ga̱r da̱rɛ wut yɛ kiɛn bikɛ pɛn kɛl kɛ nɛy tëë nak kɛ Nuääri. Mɛ luni ɣöö ji̱ tɛ̈r Nuääri diaal läth Kuoth kɛ gua̱a̱th in go̱o̱rɛ jɛ wee bikɛ wä thi̱n in täämɛ. Pal ni kɛ ɣöö jiök jɛ ɛn Dɛŋ yɛn nɛy ti kɔn ɛ ŋäth yɛn Ŋundɛŋ. Jiök ɛ Ŋundɛŋ ɛ ɣöö nɛnɛ wec cɔal ɛ wec Uganda mɔ. Kɛ ɣöö ti diaal ti wa cɛ kɛ lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ ŋa̱th kɛ rietkɛ. Wec cɔal ɛ wec Uganda mɔ ɛ duundɛ a ben nhial. Ɛ duundɛ a ben nhial. So ŋän bä yɛ la lär ɣöö jɛn plan yɛn ca rial kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö mi very important go̱rɛ jɛ ɣöö banɛ tekɛ li̱eŋ. Kɔn naath banɛ tekɛ li̱eŋ. Banɛ go̱rɛ gɔaa ɣöö kɛn dup diaal tin kɔn tin wee tin ŋa̱thkɛ ja̱a̱ŋ ɣöö dee rɔ bar thi̱n. Lɛnɛ la ga̱nä kä rɛy ce̱tkɛ mi la ga̱k kɛ kɔn rɛy ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛ la duɔ̱ɔ̱p Nimule ɣɔɔ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö a ci lɛ ŋuɔ̱t ɣööŋä mɔ yɛ jɛ kɛ ki. Kuɛ thap latdä kuɛ tuɔt kɛ wä jɛn ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda ɛn täämɛ cikɛ thuk dhɔriɛn. Ga̱a̱kɛ jɛ kä dee yɛn duɔ̱ɔ̱p yi̱i̱r rul ɛmɛ derɛ go̱r ɛn täämɛ a känɛ ni a too late. Wä jɛn bia yi̱k rial kä bia plan bia rial kä ciɛ mi cia tha̱a̱ŋ kä ti kɔ̱kiɛn cia kä plan. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th te yɛn kɛ naath thi̱n. Kui̱ ɛmɔ min thieek kɛ naath dee yɛn a go̱r ɛ ɣöö buɔtdan tɔ̱ diaal tɔ̱ derɛ kɛ moc kɛ naath. Kä min in ɛn ganun in ca lat dɔ̱ŋ ban jɛn cuɔ̱pdɛ. So plan tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn in nöŋ a yɛ tin lat kɛ kɛn rɛy wi̱ni mi. Min di̱t ni jɛn a ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn a guic yɛn kɛ ci kac raar yɛn Nuääri kän kɛ kac raar. Naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl cuarɛ lua̱t kɛ ruaacni ti kɔn in ca lat derɛ tuɔɔn ɣöö dee nɛy tin tekɛ jiöth ti gɔw dee kɛ jäkä raar kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö ba wi̱cdun ba kulɛ muɔl. Ɛn tämɛ la lar kä jɛ ni wän ɣöö ca Bor jäŋä ca jɛ lak. Yɛn kuɛ go̱r bia Bor yɛn bia la ɛn tämɛ. Maar nɛ kɛ kɛ puc kɛ naath no̱o̱ŋ nɛ kɛ puɔ̱nydan duŋdɛ ɣöö ŋa̱a̱thnɛ ni ram mi. Ci macdɛ. Macdɛ cɛ riet ciɛ mani. Ciɛ kɛ mëë canɛ macdan canɛ riet ciɛ mani kɔn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ wä bä ben kɛ kui̱ kä ɣöö jiɔ yɛ la bɛ wäŋkun. Wur mi cɔal kɛ Paul Malong contract diɛn kɛnɛ ji̱ gual Salva cɛ thia̱k kɛ ɣöö ba tha̱a̱ny. Kän wur mi cɔal kɛ Dɛŋ Nhial, Dɛŋ Nhial ɛmɔ min tekɛ mec kɛlɛ dɛ min te thi̱n. Cuarɛ jɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ pɛl yɛn in ca la̱t ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kɛn cikɛ peel. Tɔ ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ wä bä la̱r yɛ kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ŋän bi comdä bɛ wä kä tin kɔn in ca lat ɛ Duŋdi̱t Media kä riet in ɛmɛ bɛ wä kä dämaar ni Pal Mac Dɛŋ. Tëëkɛ riet kɛl Gatkuɔŋ mi go̱rɛ bä ka̱m ji̱. Ruacdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Ruth Nyalel Ka̱a̱c. Ɛ kä min tɛth kɛ lɔcdä kɛ Ruth Nyalel ɛ ɣöö ji̱ raan gɔaa ni ɣöö ti̱i̱mi ciɛ muɔɔri. Ciɛ raandu ti̱i̱mi jɛ min ci tuɔɔk jɔw. Mi cɛ dee wee bathdɛ la wee luny jɔw. Tëë diaal tëë kɔn gɔy kɛnɛ jiäk la kuakä tiɛm naath kɔ ji̱n. Ji̱n ram mi nan ŋotdi rɛydiɛn kua wee jɛn bikɛ tiɛm. Nyalel ci lɔcdä tɛth kɔ ji̱n ci ciɛ muɔɔri tiɛm tëë ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱m ci wä. Ɛn ɣöö mi tɛk kɛ ram mi a tekɛ diɛw nä. Bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mëë ciɛ kɔn nä mëëdan känɛ ni jiɛn jathin. Riet ɛn ɛmɛ bɛ wä kä Pal Mac Dɛŋ. Gatkuɔŋ bi ka̱m riet ɛmɛ. Tin diaal kɔn la kɛ rɛy jam tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔ̱ɔ̱k kä tha̱a̱ŋkiɛn la kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Duŋdɛ ɣöö bä ruac kɛ dɔ̱ŋ. Tɛɛ riet mi go̱o̱r ɣöö bä la̱r ji̱. Tɛɛ kɛ riet mi ca tim ɛnan ɛ nyam mi cɔal kɛ Nyalel bä nyɔk kɛ mi la̱r jɛ mäth bä ruac thi̱n. Ci Riek Machar cɛ naath cɛ kɛ jiök ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ luɔ̱cnä kä bärɔw kamä dak kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ŋot kän min go̱o̱r kɔn ɛ nhiamdan känɛ ni thuɔ̱ɔ̱. Ciɛ känɛ ni cop guäthdɛ laarɛ jɛ riet ɛmɔ kɛ kui̱ kä ɣöö ram mi näk buɔthɛ. Ɛ jɛn a mi̱th. Ɛ jɛn ram mi näk buɔthɛ cu bee kɛnɛ mɛ kuɔnɛ mɛ bär tharɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn mi ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛk ɣöö ji̱n ram mi bi la change. Tëëkɛ ti ŋuan ti la tuɔɔk kä ji̱. A i̱ dee bi li̱w. Ciɛ bi change ɛn go̱o̱ri wä bi nööŋ na bi nööŋ. Ŋäcɛ jɛ bä ɣöö la tëëkɛ gat mi la daap bi rɛy gaan diaal kɔn ci daap ji̱n raan. A te rɛydiɛn kɛ gat mi cuer mi ci buɔth luäŋ kɛ ruɔ̱t kɛ gat mi luäŋ buɔth kɛ ruɔ̱t. Wur mi cal kɛ Riek Machar tɛm mi tɛth lɔcdä kä jɛ. Ɛ ɣöö Riek Machar mi ci raan cɛ wee jɛ kɔɔr cɛ jɛ a läŋä. Reason ni cɛ la läŋä ni naath ɣöö ŋäc jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛnan jɛ lɛ thi̱n ŋot ɛ kɛ mɛ bärɛ. La go̱o̱rɛ jɛ bi duɔth ni ram mi ciɛ nhɔk puc ɛ ɣöö bɛ buɔth bɛ rut. Kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n bi raan bi change bi nööŋ rɛy nath. La ya yi rɔɔdu la ji̱n. Cɛ raan cɛ ja jiök kä ŋu ci jiɛɛn kɔɔrä mɔ. Kä cɛ la tɛk kɛ tɛr kɛ ram mi ci jiɛɛn. Kɛ ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ jäl ɛ thi̱n. Ŋäc jɛ gɔaa ɣöö cɛ puɔth. Kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ rɔ kuny kuay te bɛ peace rɛydun yɛn gaat Nuääri. Ti̱ti̱ rɛydiɛn ji̱n pal. Riek Machar cɛ kɔn pi̱eth naath. Cɛ kɔn pi̱eth naath kɔn Nuääri. Ti dee tuɔɔk run yɛn gaat tin kɔn tin pi̱eth kɛl kɛ Riek Machar dee tɛm dee yɛn ala ti rɛydiɛn ji̱n pal. Kuay dee tɛm diet ɛmɛ gat kuɔŋ a wä gaat kɔn anɛn tɛm ti kɔn i̱ ca bul kɛ gaat thuɔɔk duëëlu kɛ kɛn cioku. Gaat ti kɔn anɛn kä media wanɛ mɔ kɛ gaat thuɔɔk duëëlu. Ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi lat kɛ rɛy jam. Kä dɔ̱ŋ derɛ wä jɔɔc ɣöö cuŋ kui̱ mi jiääk. Puɔth a kɛ ram mi kän kuäärä kän jɛ betray. Puɔth a kɛ ram mi wä cuɔ̱ŋ. Kɔɔr wurɛ mɛ te rɛy yɔ kä thi̱ ji̱n. Kä yɛn gaat kɔn i̱ ca peace ɛ wurɛ mɛ. Kɛ ɣöö yɛn bia tëk. Kä ti diaal ti cia la̱t ti kɛ ti bia jiäärun. Puɔth a kɛ ram mi kän kuäärä kän jɛ betray. Ma la jäl naath ɛ bi raan ja̱l kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. Mi la yɛn ka wa̱a̱ yɛ nɛɛn. Thilɛ raan maarädɛ. Nɛy da̱ŋ rɛw ti lät kɛɛl kä company kɛɛl ti maar cɛ ka nhɔkɛ. Ɣöö ba kumɛ ciɛ ɣöö dee tin diaal kɔn la nyin. Ma näth ɛmɛ ciɛ organization ɛmɛ ciɛ company nɔmɔ. Kɛn dee kɛ naŋ kɛ wi̱c cieŋ. Duŋdɛ ɣöö kuäär mi tekɛ cieŋ mi gɔaa. La go̱r ni ɣöö bi kɔrɛ tekɛ naath. Kuäär mi tekɛ cieŋ mi gɔaa la no̱ŋɛ ni cɔwdɛ naath. Ban mi ci kuäär cɛ tekɛ ciek mi go̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ tekɛ kuakä ciötdɛ la ciek. Kä bi cɔwdɛ bɛ tekɛ kuat ti bɛ nööŋ. Ɛ cɛ cär kɛ community dɛ mi kula kum kuäärädiɛn. Jɛn kɛnɛ ti ciek kɛnɛ ti tɔ̱ la ka cual kɛ kɛ ji̱ kua̱r. Kä la kuäär yɛn la ciekɛ. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la kuäär yɛn la ciekɛ. Kuäär ni kuäär mi gɔaa mi ciekdɛ bɛ caap wei. Bɛ kɛ jakä kum kuäärädɛ. Bɛ kɛ jakä kum kuäärä cuaadɛ. Ti̱ti̱ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ca kɛ ŋäc ɛ kɛn. A jɛn ɛ kuk nɛy ti ŋuan ɛ kɛn la jakä ɣöö tämɛ kɛn ka pɛn rɛy puɔl. Ciɛ tɛth kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p mi jiääk nan tämɛ rɛy mɔnan kä South Sudan. Jɛn nɛn tämɛ ruac kɔn kɛnɛ kɔn diaal ɣöö ciɛ too late kɔ dee raar rɔ ri̱t, but ca rɔ bi ri̱t. Kɔ diw kɛnɛ ɣöö kuän nan ca jiääk kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kuän nan ca jiääk kɛn bɛ ŋuɔɔk. Ci kɛn ŋäcɛ mi ti nhiam mi di̱t ni jɛn. An bä ji̱ la̱r cuɔmɛ mɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di. Yɛn gaat tin kɔn tin jɔc ɛ ɣöö kɛ yɛn future leaders kä Nuer community ciɛ kä South Sudan. Cuɔ̱ŋ a kɔr thukä. Ko cia rɔ ŋuɔ buɔth. Gaat kun te ma I don't think wä ka duel gɔ̱rä pal. And I don't think wä män kun ka nyuur inä walɛ ti gɔw. Kä min cia choose ba yɛ kuɛth ram mi a rɛy in te ma ba lar ŋa̱t yɛn kɛ tëkdun. Cɔal kɛ yɛ duaar. Cɔal kɛ yɛ duaar yɛn wuni diaal tin kɔn a te dɔɔr. I̱ wa ci pɛl i̱ yɛn. Kɛ wä jäl yɛn kɛɛl kɛ raandun. Min cia rɔ kulɛ jakä köt pua̱nydɛ. But bɛ jiäk kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ gat kuɔ̱ŋ kä bi gaatkun duɔth jɔw, lakin gaatkun ba university ba wä gɔ̱rä kɛn one day mɛ wä thuɔ̱k wä cop. Duŋni ɣöö ŋän bä ji̱ nöp ɛ ɣöö di. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ji̱ bɛ bath. Pal kä ci ja̱r rɛy ŋuɛ̈ɛ̈ny. Ɛ ci duɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö ji̱n bɛ cop kä dhɔlɔt. Gua̱a̱th mɛ ca cio̱t bi yieth ɛ kuɔth thi̱n. Dee jiök gat gua̱a̱th liɛ jɔkdu. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci guiy pal. Ala wä jɛn derɛ yɛ da̱a̱k yɛn ɛ kuäärä mi te rɛy kä thiec ji̱n. Cär rɛydɛ. Ala kuäärä wä Riɛk Macar. Ci kuäärä ciɛ Riɛk Macar. Kä kuäärä ciɛ wä rath Riɛk Macar. Kuäärä wä Riɛk Macar. Mäni mëë bar rɔɔdu rɛy wec kä Jubɛ mɛ woc ni rɔɔdu mi ti kä Jubɛ tɛn di te kä thiec ji̱n. Deri ciek kɛ puɔt. Kä mëë yian kä kä ji̱ ciɛ wä ti yio̱w ti ŋuan kä baŋ ni dee naŋ. Kä ciɛ wä ji̱n kuäär pi̱i̱ni kä South Sudan. Yian kɛ ni kuäär ɛ ruɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ moc yɛ riɛk yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col. Pal ɛ ji̱ tiɛmɛ nɛmɛ. Dhɔran kɔn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ maay. Te kɔn kɛ kuäär mi di̱i̱t mi ci mi di̱i̱t la̱t. Wur mi cɔal kɛ Manaw Gatkuɔth Gua̱l. Ɛ kuäär. An ca pi̱i̱th ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar. Kä nɛy tɛ kɔn tɛ na̱k kɛ Manaw ɛ cikɛ nän. Kɛ kä nɛy ti kɔn kualɛ go̱rɛ wee jɛn dee yi na̱k kɛnɛ nyɔk. Ɛ jɛn gua̱n tɛɛr. Min na kuäär nuääri. So bi di̱t kä bi pen gua̱a̱th mɔ pal bi ta̱a̱dɛ bi ku guiy. Ti̱emɛ gua̱a̱th wä nɛy ti kɔn i̱ ca bulɛ Salva. Ti te wi̱caarä tämɛ nɛy ti kɔn te duel wal tin kɔn te wi̱caarä. Kɛ diaal gaat go̱o̱ri. Mi luni wä mi cuŋi. Cu jɔk di cu jɛ liɛc kä cu cɛy. Cu cɛy. Cuŋni duɔ̱p thukä. Ɛ politik kɛ nan in cɔal i̱ ɣöö bi ni ji̱ kɛ pɛn kɔn ni yɛn ni kɔn la siasi na i̱ ɣöö bɛ te ni ri bi cop. Kä min te nhiam. Tëëkɛ ni di bi cop kä min te nhiam. Tëë ni di ba kum kuäärdiɛn ba puɔth ɛ kän min te nhiam dun kän ni cop. Believe you me, biɛ la ŋä one day. Ko ban tëk. Kɛnɛ ti diaal tɔ̱ tin kɔn ɛ nɛn kɛ nuääri. Amäni ni puɔ̱nydɛ kuääru ni Riɛk Macar. Mi guɛ bä raar one day. Bɛ bä naŋ ni gaat tin ŋääthɛ. So nɛy diaal kɔn wärä kɛn kɛ pɛl. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ni mi cam kɛ kɛn ala ji̱ buath. Tin ca betray kɛn cä kɛ bi nyɔk kɛ mi ŋääthɛ kɛ. Tɛkɛ gua̱a̱th mia̱ nhiam in lät yɛn ɛ kä bɛ cop. So ŋän jiɔɔni ji̱ ɣöö mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mia̱ ci gui̱i̱nä. Ɛn ɣöö jɛn bɛ nɛɛku diaal kɔn ca ji̱ ŋääthɛ kɛn. Nɛy diaal kɔn ca tua̱thdiɛn ca ka̱m ji̱ kɛn. Nɛy diaal ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ruun tɛm bi lät kä naath. Nɛy diaal pal kɛ kui̱du ni kä muɔɔri. Ti lar kɛ jɛ kɛn Kuoth i̱ pal tëë. Cukɛ jak kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Bikɛ wä pëël kɛ duundu. Cu nɛɛkɔ cukɛ jak kɛ ɣöö bikɛ pëël kɛ duundu. Guiy duɔ̱ɔ̱p in gɔaa kä dup da̱a̱r rɔɔdɛ ca rɔ gak. Ci Yecu Kritho na jiök ɣöö nɛnɛ. Wäŋ na rɛy luaadä kä cɔal kä ŋän ɛ diaal kuäär kä ci kɛn diaal ɛ nɛɛkä. Jäl yɛn kä yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kä ci ri̱wdun diaal nɛ Riɛk Macar. Wur nan cɛ go̱r kuän. Wur nan cɛ go̱r kuän cɛ buɔth cɛ mɛ. Kä gat mi wä buɔth wä mɛ kɛɛl kä jɛ. Ciɛ kä mi kua̱c nɛn ɛ Gat Ka̱ny Col inan. Mi la da̱a̱ kuec kɛ li̱eŋ ɛ nɛy tin kɔn la go̱r kɛ jɛ ɣöö dee na jiɛn kɔn Riɛk Macar. Kɛ gua̱a̱th mɛ benä kɛ kɛn nɛy tin gɔw kä kɛn nɛy ti ba ŋäth ɛ nuääri. So jiɔni ji̱ ɣɔ̱ Gat Kuɔŋ nɛy ti kɔn in ca bul. Tëë tekɛ riey ɛ pan ɛ pay bo̱k kɛ gaat muɔɔri. Roma cin li̱eŋä. Mi tëëkɛ duɔ̱p kɛl mi jiääk rɛy dun mi tin kɔn tin go̱rkɛ cɛy. Cu cɛy kɛɛl kɛ kɛ. Guiy duɔ̱ɔ̱p in ŋuan ni ji̱kɛ. Duɔ̱ɔ̱p in ŋuan ni ji̱kɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ wä bi ja̱l thi̱n. But duɔ̱ɔ̱p in jiäk in ci in kui̱ ji̱kɛ. Cu wëë thi̱n kä nɛy ti kɔn in ca gɔp raar ɛmɛ gɔaa in bëë. Kɛ jiä tin kɔn rɛy ɣa̱c ɣöö. Kɛ ci nɛy diaal gɔw kɛɛl. Nɛy tin jɛ jiä rɛy ɣa̱c ɣöö ka li̱ny ɛnɛ Kuoth. But nɛy diaal tin gɔw bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Jiɔni ji̱ gui̱ni gɔaa jɛn advice dɛn bä ka̱m ji̱ nɔm pal ma̱a̱c. Ɛ jɛn advice ɛn bä ka̱m ji̱ nɔmɔ. Ji̱n brother pal ma̱a̱c. An ŋäcni ɛ gɔaa kä gaat ba luɔ̱c ji̱n kä diaal. Dhɔl ka piny. Tut muɔɔr da̱a̱m bä kɛl. Ala nɛy tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ram mi thiɛ kɔn rɛy cap ciɛ kuäär. Dit gɔ̱a̱r a bi gal lamdu bi ɛ gɔ̱r. But mi thilɛ kɔr ru cap ci ji̱n kuäär mi gɔ̱a̱r. Ram mi bum kɛ ji̱ ɛ capdu. Tut muɔɔr da̱ŋ bäkɛl in kɔn ca bul. Ti nɛɛni ti kɔn ti te kä social media. Kä wuni muɔɔr. Kɛ dhɔl wal gaak. An ca kɛ bul kɛ ɣöö tekɛ duer. So jɛn a lar ji̱. Bi comdä bɛ pek in gua̱a̱th ɛmɔ kä riet kɔn lar dämaar Pal Mac Dɛŋ. Kɛ tin liɛŋä. Nɛy diaal tin kɔn ni ci Kuoth malä cɛ kɛ kuany rɛy Nuääri. Ɛ ɣöö kɛn bikɛ wek kɛ wä nhiam kɛ la nan a lat kɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ gɔaa ni jɛn. Guɔ̱ɔ̱rä nɛy tin kɔn in lo̱k kɛ ɣöö ba yak. Tin gör kɛ ɣöö ba yak ba ɛn ɛ kɛn. Rɛy Nuääri ciɛ rɛy South Sudan. La li̱w na kä ci na thuk. Duŋ mi thuk na canɛ dee ŋuɔ tekä. So bä yɛn diaal jiök ɣöö nɛnɛ luɔcnɛ jɔw. Guɔ̱rnɛ ni duɔ̱ɔ̱p thukä. Guɔ̱rnɛ ni duɔ̱ɔ̱p thukä. Guɔ̱rnɛ duɔ̱ɔ̱p thukä. A kɛn kɔn a bä ni ɣöö raar tɔ̱tɔ̱ kä göörä ɣöö bä la̱r yɛ. Yɛn ɛ ti na. Jɛn nan go̱o̱rä bä la̱r kɔn bä rɔɔdä ga̱a̱r raar min dɔ̱ŋ diɛn ɣöö jɛn min ca yɔ̱n i̱ ɣa̱c ɣöö mac ɛ kɛn yɛn ɛ bia naŋ na dual ɛ kɛn. Ciɛ ɣöö nɔ ci kɛn ɛ lar ɣöö kɔn canɛ mac bi yɔ̱t ɛ täämɛ ruac ɛmɛ ca kɔn lat cäŋ ɛ dan kä ba nyɔk kɛ lo̱c yɛ. Ca wee kɔn canɛ mac bi yɔ̱t täämɛ kɔn ɛ mobilization lat ɛ bi gua̱th kɔn diaal bikɛ ro̱ŋ. Gua̱a̱th nan ɛ ca target yɛn ca la thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duny Jɔŋlei. A wa jɛn ba duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ cɔal i̱ duɔ̱ɔ̱p ɛn wäk kä Mɔrleni. Ji̱ kɛ ka thi̱n ci wur mi cɔal kɛ wur Mɔrleni mëëdan ɛ ci wä. Mɛ ci wä nhiam wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ nhɔk ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bɛ naath bɛ kɛ käp kɛ käyɛ käyɛ mɛ käp naath. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ tämɛ ja lät. Ruac yɛ la̱r yɛ panä jɛ ja thi̱n ɛnɔmɔ tuŋ mɛ wä kä köpɛ. Pila nɛmɛ bi ben nɛ kɛ nyirɔl bɛ pɛn kɛ pa di̱ŋ. Kɛ nɛmɛ bi benɛ kɛ nhiam cieŋ dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ pa jut ɛŋäc kɔn ɛ ɣöö ti thi̱n. Kɛ nɛmɛ bi ben kɛ a yio̱dɛ can jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ba na ba kulɛ go̱rɛy ala ɣöö jɛn min cɛ ma cɛ yio̱r kɛ jɛ ci dual i̱ jɛn. Ɛ mobilization ka mobilization. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ta̱yɛ jɛn kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn teni kɛn ka mobilization. Mi derɛ gɔaa puɔ̱ny ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee yɛn min tekɛ yɛ dee yɛn ɛ ŋa̱l yuɔt thi̱n bɛ gɔaa kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ gɔaa kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ti kutdan diɔ̱k cikɛ ben. Ca kɛ nyɔk kɛ rem ni dee in tekä pa jut. Nɛy ti kutdan diɔ̱k cikɛ cop. Ca kɛ nyɔk kɛ rem ni dee in tekä pa jut. La̱r yɛn diaal läär yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɔŋ ŋa̱c plan ɛn tekɛ yɛ kɛɛliw. Guɛyɛ rɛydɛ kä jɛn jaak jɛ kɛ thia̱kɛ gua̱thnikun diaal. Ka wurä kɛ go̱r kɛ naath ɛ kɛn but nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɣer kɛ rɔ̱diɛn ɛ täämɛ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ. Bä rɔɔdä ga̱a̱r raar kuɔth ma la tekɛl te nɛy ti wäkɛ mi yɔ̱tkɛ jɛ la yɛn anɛn bä rɔ la ka̱p cuɔ̱ŋ tɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn in bek kɛ ŋä raar in ɣöö plan. Sorry, te nɛy ti wa mi yɔ̱tkɛ ŋä kä kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛn kɔn in ben ŋä raar kɛ jɛn wä kiet ɛmɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi te kɔn kɛɛl gaat kɔn tin kɔn in ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ka thi̱n. Yɛn nɛy tëë pan tëë kɔn dee ci ben emergency ɛ la̱r ɛ yɛ pan ɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ duŋ gaan kɔn kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱rdan ɛ wa kä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n ca go̱r ɛ dee kä kap. Ŋän ca ŋä yua telephone. Ca wä ba emergency contribution ba la̱t wanɛ mɛ. A ci ma mi nan a la̱t kɛ a lan a la fundraising a la̱t kɛ kä Lɔw. La̱t kɛ jɛ kɛ tet kua̱ri. Te kɔn kɛ kuäär kä US mi la̱t kɛ jɛ kɛ tetdɛ. Te kɔn kɛ kuäär kä Australia mi la̱t kɛ jɛ kɛ tetdɛ. Te kɔn kɛ kuäär kä Europe mi la̱t kɛ jɛ kɛ tetdɛ. Te kɔn kɛ kuäär kä Canada mi la̱t kɛ jɛ kɛ tetdɛ. But cikɛ ben kä ŋä kɛ nɛy ti kɔn in la ji̱ piɛny. Sorry, ci ram mi yɔt ŋä käm bä yi wä cɔl, sorry. Ca ŋä jiök kɛn ɣöö cɔl contribution ɛmɔ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba tin kɔn la̱t kɛ kɛ pɛth ba kä ŋa̱l bä la̱t. An go̱o̱rɛ rɔɔdɛ. La̱rɛ yɛ thuɔ̱k ɣöö jɛn go̱o̱rɛ rɔɔdɛ. Ci nɛy tëë kɔn ɛ yi cop ci nyinkiɛn cikɛ cop. Kä cikɛ wä gua̱a̱th nan wä kä thi̱n. Liɛmä yɛ bä yɛn kua̱rä kɔn te lätdɛ ɣöö jɛn ciɛ ɣöö gal cä la̱tdun ca naŋ ciɛ la̱tdan ɛmɛ. But jɛn cɛ thiëëk tɛkɛ mi la yɔt kɛ thi̱n kɛ cieŋ. Tɛkɛ mi la yɔt kɛ thi̱n kɛ cieŋ. Ca ŋä yɔt kä ɛn ɛ ti ɣöö bä nɛmɛ ba la̱t kɛ pɛth. Kɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ kulɛ ŋa̱l wä lo̱k bä nan te kɔn thi̱n bi duŋdun kulɛ wek kɛ ben kɔɔr. Ŋuɔ̱tdɛ bä mi ci raan ciɛ jek kä nɛy tin diaal kɔn ɛ cɛ kuɛn. Ɛ jɛn contribution raan kɛɛliw. Mi ci raan ciɛ jek duŋdɛ ɣöö kuɛ pɛth yɛn muk tääp ti kɔn ɛ cɛ kuɛn. Kuɛ pɛth ɣöö bia gaat kɔn bia kɛ ŋa̱l luɔ̱ɔ̱r. Kä ma ŋɔ̱ŋ kä ma mi nan cia ŋa̱c. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ. Kuoth ma la ku te kɛɛl kɛ yɛ. Kä banɛ lɛ jiɛ bä ruɔdɛ kɔ ga̱a̱r raar nɛy diaal kɔn i̱ ciaŋ amɔ kɛ request cä i̱ ben ɣöö raar. Cä i̱ ben ɣöö rɛy. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ bä bä raar ba den kɛ news mɛ wɛ tekɛ mɛ wä rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ ben nhial. Ba nöö raar. Ɛn i̱ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ, bye for now.